осы апайға мен басын деп тұрып сізге рахметімді айтамын. Күнде сөйлесеміз, күнде былай болады, күнде былай болады. Ол осындай дәрежеге әкеліп езуімен келе әкелудің өзі де қиын дүние ұйымдастырушының өзі. Және ағай, Қанат ағай, сізді де телефонмен сөйлестік, ағайдың да өнерін айтты, танысып шықтық. Керемет, сырттан таныспыз, өзіңізді білеміз, өнеріңіз барлы уақытта берген өнеріңізді әлемде үйретіп аласыз, бізге де кейін сабақ бересіз. Ағай, сізді көп рахмет, сізді де сырттан танысып атын өткенде танымаймын ғой, білмеймін ғой, мен сөйтіп танысып жатырмын ағайдың еңбегін. Басын жейміз, ел қалыпты тәрбиелеген, біз сияқты шәкірттеріңіз сізді тәрбиелеген мақтан ететін ағайсыз. Ал енді мен бүгін онлайн бағытында көрдім, сол вручениеге мақтауға көшсек. Бірінші мен композицияға вручать етшілсін. Композиция ең бірінші, достық, бірлік, ынтымақ дейді. Өткенде онлайн бағытында көрсеттім. Бейбітшілік әлемі, халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі, Қазақстан Республикасы, тәуелсіздігінің 30 жылдық құрметіне арналған тәуелсіздік тілегім, тебелігім атты халықаралық дәрежеде өткізілген өнер байқауында үздік жетістікке жеткені үшін марапатталады. Барыш жүлде. Экономика ғылымдарының докторы, профессор, академик Нұрман Айбен Алдайбергенұлы. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері профессор Шүкірова Гүлнара Кеңесбекқызы. Үшін марапаттайды Ергалиева Мұрзагүл апай.
Ивановна. Енді мен барлық өнерді негізі көріп шықтым, онлайн бағытында болғаннан кейін барлығын біліктім, бірақ келіптір көрдіңіз дегептір сіздердің өздеріңізді, жүздеріңізді көріп сіздермеген бірден жаңағы алып сіздердің баталарыңызды алып кеткіміз деген. Сондықтан мен барлығын вручать етіп жатырмын жаңағы дипломның барлығын. Ендігі келесі дипломымыз бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық құрметіне арналған тәуелсіздік тілегім тебелегім атты халықаралық дәрежеде өткізілген өнер байқауында тәуелсіздігімізді қастерлеп, Наурызбай ауданы тұрғындарының рухын көтеретін біздің аудан Наурызбай атты әнімізді жоғары бағалап марапаттайды. Тұрысбек Әмірхан атамыз. Бұл өмірге келгеніне, азды көпті қызықты көргеніне, сіздерге де тілеймін жақсылықты тәубе тейіп тәңірдің бергеніне. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық құрметіне арналған тәуелсіздік тілегім тебелегім атты халықаралық дәрежеде өткізілген өнер байқауында көрсетілген қол өнер бұйымдарымызды жоғары бағалап марапаттайды. Құлымжан Қанат Адалыбекович, сіз. Осындай текстпенен құттықтаймын бас жүлде Ергалиева Мұрзагүл апайымды. Енді барлық сіздерді құттықтап шығамын. Бас жүлде Өтеу Абай Қылышбаевич. Сидикова Тумахан марапатталады. Thank you.
Тимо Катаевна. Ахметова Сауле Ренхановна. Аминь.